Жакъа, диналъул вацал, дица мисал бачана гьадинаб данде кквеялъе. Нилъехъа рачӀун руго туристал. ТӀаде кӀанцӀаралги гьечӀо. Нилъехъа щибниги бахъунги гьечӀо. Нилъер Дагъистаналъул тӀабигӀаталъул берцинлъиги бихьизе, нилъер гӀадамалги рихьизе, нилъер культураги бихьизе рачӀарал цинги чагӀаздасан нилъ гьеб хӀалалъ хӀинкъизе ккараб жо гьечӀо нилъее щибниги. ХӀинкъизе ккараб жо буго цо гьадинаб. Нилъ нахъоги Дагъистан тарихалде раккараб заманалъ, доб имамасул гъазават бугеб мехалъ букӀа, кӀудияб ватӀанияб рагъда букӀа, батӀалъи гьечӀо. КамичӀо нилъеда гьоркьор дагъистаниял. Жудуца гӀарцухъ дин бичаралги, камичӀо гӀарцухъ ватӀан бичаралги, жудуе звание, цӀар щвезе гӀололъун хиянат гьабуралги камичӀо гьел чагӀи. Жакъа гьаниб нилъехъе рачӀарал туристаз, хириял бусурбаби, гьез барахщичӀого гӀарац буго хьвагӀулеб. Кваранихъеги квегӀихъеги бикьулеб буго гьез гӀарац, лишь бы жудуе рахӀат кеп гьабизе щваралдаса нахъе. Ва гьединаб мехалъ, нилъеразда гьоркьоб камулел гьечӀо, гьеб гӀарац, гъурущ бихьараб мехалъ бер биххулел чагӀи. Гьелъие бокьун буго хасаб хитӀаб гьабизе. Гьаб камераги гьоркьоб ккун, гьезие нухмалъи гьабулеб, бокьани гидал абе гьезда, бокьани туроператорал абе гьезда. Нужеда бараб жо гӀемераб буго. Нужее гъурущ кьолеб бугин абун, цинги динги яхӀги, нилъер Дагъистаналъул намусги ничги бичизе кколаро, гъурущ дуе щолеб бугин абун. Заман уна. Кида къадги нужеца гьабураб жо, лъикӀаб батаниги, квешаб батаниги, тарихалъ нахъе тола. Нужее бокьун батанани нужер лъикӀаб цӀар хутӀизе халкъалда жаниб, нужеца цинги гьел чагӀазе гъурщихъ динги бичунге, Дагъистанги бичуге. Гьелда тӀадеги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تعس عبد الدينار والدرهم». ТалихӀ къана, яги талихӀ къайги абун дугӀа гьабулеб буго аварагас динаралъеги диргьамалъеги, ай гъурщие лагълъи гьабулев чиясул. Хадубги абулеб буго: «تعس وانتكس وإذا شيك فلا انتقش». ТалихӀ къайги эсул, гъурщие лагълъи гьабулев чиясул, гъурщихъ дин бичулев чиясул. КӀалагъоркье гӀодове ккайги гьев, тӀаде вахъунгеги, чӀого хутӀайги, харкӀаслъайги. Жинда доб зазил хӀу ракъанани, къараб жинда бахъизеги кӀогеги, кӀолесги бахъугеги абун. Ай, гъолъул магӀна, жинде цо балагь щвараб мехалъ, жинде кумек гьабулев чи жинде вукӀунгеги абун дугӀа гьабулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъинги нужеда бараб жо гӀемераб буго гьеб церехъабазда. Гьел гидал, цинги туроператорал, нухмалъулел чагӀазда бараб жоги гӀемераб буго. Гьанирги рачӀун дол туристаз гъурщихъ гъоз бокьараб жо гьабулеги бихьанани, гъозул тӀабигӀат-гӀамалги бихьанани, кинаб хьул гӀаги букӀунеб Дагъистаналъул халкъалъул хӀакъалъ гъоз лъикӀаб рагӀи абизе. Гъозда ракӀалде ккелаха доре щвараб мехалъ, ва нижерго культураги, нижерго рукӀа-рахъинги аздасан гӀемер лъикӀаб буго гури абураб жоялъ, гьелъ нилъ гъозе учузлъизе руго, нилъ гъозе басралъизе руго. Ва хадуб нилъее жакъада цохӀого цо эл гидазе тӀамун течӀого, гьел туроператоразе тӀамун течӀого, щинасе буго хӀалтӀи. Имамасеги буго, бегавуласеги буго, хӀакимзабазеги буго, гӀаммаб халкъалъе киназего буго жакъа хӀалтӀи. Имам АхӀмадица ва Абу Давудица бицараб хӀадисалда Ибн ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, жинда аварагас абулеб рагӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا تبايعتم بالعينة», нужеца бича-хиси даран гьабизе байбихьараб заманалъ, гӀинат абулеб шаргӀалда гьукъараб рибаялъул къагӀидаялъ, «وأخذتم أذناب البقر», нужеца нужер гӀачиязул, оцазул рачӀалги ккураб заманалъ, гьелъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз, яги гъозе рехьлъи гьаби, яги гъоздалъун хур бекьи. «ورضيتم بالزرع», нужерго бекьулеб хурги бекьун, магӀишатги гьабун, гьелда разилъун нужги чӀараб заманалъ, وتركتم الجهاد, нужеца жигьад Аллагьасул нухда, Аллагьасул дин цӀуниги тараб заманалъ, سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. Аллагьас нужеда тӀамизе буго гӀодобегӀанлъи, инжилъи, басралъи, нуж тавбуги гьабун, нужерго диналдаги руссун гурони, нуж жиндасан хвасарлъулареб абун. Гьалъул магӀна кколаро хӀадисалъул, гӀачиял хьихьуге, хур бекьуге абураб магӀна. Гьалъул магӀна ккола диналде къо ккараб мехалъ. Нилъер ватӀаналде къо ккараб мехалъ, дин цӀунизе ккараб къоялъ. Жив-жив чи жинди-жинди магӀишаталдаги вуссун, доз имамас гьабе, имамас доз гьабе, хӀакимзабаз гьабе, хӀакимзабаз гӀамма халкъалъ гьабе абун, жудор-жудор магӀишаталде руссун чӀараб заманалъ тӀаде тӀамизе бугила басралъи. Ва ахир гьабун абизе бокьун буго, хириял бусурбаби. Гьаб жакъа нилъеда бихьулеб жо, туристал гьанир рачӀун, гьаб жо буго гӀицӀго байбихьи. Гьаб буго только начало. 15, 20 сон ун хадусала, яги нилъер халкъ релълъине буго туристазда, яги туристал релълъине буго нилъеда. Гьеб кӀиябго бараб буго нилъер халкъалда. Аллагьас тавфикъ кьеги щинав чиясе, нилъер умумуз нилъехъе щвезабураб дин нилъеца наслабазухъеги кьезе, динги цӀунизе, къвакӀунги чӀезе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.